Хуҫасӑр йытӑсем тискеррӗн ҫынсем ҫине тапӑннӑ тӗслӗхсем сахал мар. Юлашки вӑхӑтра килсӗр тӑрса юлнӑ йытӑсем кӗтӗвӗпе нумай хутлӑ ҫурт картишӗсене апат шыраса иленеҫҫӗ. Аслисем ачасемшӗн кӑна мар, хӑйсен пурнӑҫӗшӗн те пӑшӑрханаҫҫӗ. Республикӑн тӗрлӗ район-хулинчен регион ӗҫӗ-хӗлне тимлекен центра ҫак ыйтупа ҫӑхавсем килеҫҫӗ. Чӗрчунсем пирӗн ҫывӑх туссем теҫҫӗ. Анчах та вӗсем сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратсан чылайӑшӗ урӑхла шутлама пуҫлать. Юлашки вӑхӑтра хуҫасӑр тӑрса юлнӑ йытӑсем тапӑнни йышланнӑ. Пӗлтӗр регион ертсе пыракан центрӗ ҫулталӑкӗпе те халӑхран ку енӗпе тӑватҫӗр ҫыру илнӗ. Вӗсене социаллӑ сетьсенче тата патшалӑх ҫӑмӑллӑхсен порталӗнче йышӑннӑ. Кӑҫал вара пӗрремӗш уйӑхрах 94 ҫакнашкал ҫыру килни паллӑ. Чӗрчунсемпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйту Канаш, Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Улатӑр хулисенче тата Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче уйрӑмах ҫивӗч. Унта пурӑнакансем пуринчен ытла ҫыру вӗҫтернӗ. Йӗпреҫ салинче пурӑнакансене те хуҫасӑр йытӑсем канӑҫ памаҫҫӗ. Лару-тӑрӑва тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Сӑнаса, шыраса пӑхмасӑрах урамра хуҫасӑр йытӑсем кӗтӳпех чупса ҫӳренине асӑрхама пулать. Ҫак йытӑсемпе ачасене шкула шкула ҫӳреме, шкултан килме питӗ хӑрушлӑ. Йытӑсем урамра чӑнах та нумай чупаҫҫӗ. Йӗпреҫ салинче пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, тӑват ураллисем ачасем хыҫҫӑн хӑваланӑ тӗслӗхсем те чылай. Ҫавӑн пекех вӗсем нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене те кӗрсех каяҫҫӗ. Хуҫасӑр юлнӑ йытӑсен ыйтӑвне татса парасси муниципалитетсен яваплӑхӗ. Анчах та районсем ҫак ыйтӑва хӑйсен вӑйӗпе ҫеҫ уҫӑмлатаймаҫҫӗ, укҫа-тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ пулсан та. Ульяновски облаҫри пӗр предпринимательпеле договор пусса ҫирӗплетме май килчӗ, анчах та тӗрлӗрен причинӑсене пула ҫулталӑк пӗтиччен ҫак йытӑсене тытса стерилизовать тӑваймарӑмӑр. Ҫавӑнпа та эпир ҫак укҫана каялла Чӑваш Республикин бюджетне куҫарса патӑмӑр. Кӑҫал уйӑрса панӑ укҫана йӗпреҫсем ӗҫе кӗртес тӗллевлӗ. Хуҫасӑр юлнӑ чӗрчунсем валли ятарлӑ усрав пункчӗ тӗп хулара пур. Тата Кӳкеҫ поселокӗнче вӑхӑтлӑх усрамалли приют ӗҫлет. Апла пулин те ҫак ыйтӑва тӗпрен татса пама май памасть. Ирӗклӗн ҫӳрекен чӗрчунсем ытла та йышлӑ. Вӗсем ҫынна шар кӑтартнӑшӑн явап тытмалла пулатех. Полномочия по отлову и содержанию безнадзорных животных относятся к компетенции органов местного самоуправления. Хуҫасӑр тӑрса юлнӑ йытӑсене пӑхас ыйтупа вырӑнти хӑйтытӑмлӑх влаҫ органӗсем яваплӑ. Администраци урамри йытӑсене тытас тӗлӗшпе пӗр-пӗр усламҫӑпа ятарлӑ ӗҫ хучӗ ҫирӗплетет. Ҫак организацисем килсӗр йытӑсемпе ӗҫлеҫҫӗ пулин те вырӑнти хӑйтытӑмлӑх влаҫ органӗсен хӑйсем ҫинчен яваплӑха сирме ирӗк ҫук. Енчен те чӗр чун тапӑнса ҫын сывлӑхне шар кӑтартрӗ пулсассӑн, вӗсем те куншӑн яваплӑ пулӗҫ.